Ơi Adai jing črâo tơlơi wơ̆t hơbĭt. Pô ƀă hăng kâo lĕ kơ̆t ơn tơ ih, wa ih đuaĭ anŭn tơm yơh. Anŭn mơ̆ dŏ ih anŭn, kơ̆t bruă ih wa đĭ anŭn, ta lăng anŭn, blung hlâo ta khŏm hmâo anŭn tơlơi anŭn lĕ. Trải qua wơ̆t anŭn trường huấn luyện kah mă lư wơ̆t lĕ. Ñu či ngă đai, ñu hriăm mơ̆ng đai hlâo. Ih či ngă bruă Ơi Adai, hriăm bruă Ơi Adai. Dah ih či ngă kơ bruă kơđi čar anŭn lĕ, ih khŏm tiap sĩ quan lĕ, ih khŏm tiap mơ̆ng phòng 1 truh phòng 6, phòng 7. Lĕ ih pơhiăp kơ bruă anŭn ih huấn luyện ayŏng adơi ñu. Ih khŏm hriăm kơ bruă chính trị. Lĕ ih či hriăm kơ anŭn, lĕ pia kơ đốc giáo dục, mơ̆ dah ih hriăm kơ anŭn, kah anŭn kơ bruă Ơi Adai ta anai lĕ, mơ̆ dah phước âm giáo chỉ lĕ kâo tiap lĕ, jing lĕ cấp 1. Cuộc đời sung mãn kâo tiap cấp 2, cuộc đời chúc thế lĕ kâo tiap cấp 3, mơ̆ dah hŏn. Ta ƀu hmâo anŭn, anŭn tơngah. Ơn tơ ta, ta pơhiăp tui anŭn yơh, Ơi Adai ñu brơi kơ ta. Mi ñu lĕ step by step, Jrai ta lĕ brư̆ brư̆ hŏn. Yua anŭn ta lăng sang anŏ ta pô, kơ̆t anŏ ta kơƀah. Ta dŏ hrŏm hơbĭt hăng mơ̆, anŏ hăng mơ̆ ană ta. Ih lŏ, kơ̆t lĕ mơ̆ ih tŭ ơ, ană, arăng ƀuh tŭ pă, ƀu hmâo huĭ. Đồng chồng ngă bruă tui drơi ñĕt. Tơ̆ng ta lăng, ta hmâo kơ pôl anai kah ta thâo grŏng sang anŏ ta. Anai hmâo ƀing ih kơ kâo anai. Ta pơgring anŭn hai, tơlơi Jrai ta. Gring ñu lĭ. Anai tui kâo ƀuh Ơi Adai ñu brơi kơ anŭn, brơi kơ kâo. Lĕ brơi kơ kâo, lĕ brơi kơ anŭn ayŏng adơi ta yua kâo lĕ. Kơ̆t kơ tơlơi kâo ƀuh, tơlơi kâo tŏm anŭn găn kah kâo, kâo pơhiăp hŏn kâo. Yơh, yơh. Ôkê, bơni ih lu ayŏng kơ tơlơi tơm ih mơtă, tơlơi ih ră ruai ta ƀuh klă jing, tui hluai Ơi Adai ñu brơi, tơlơi thâo, Yuan pia ơn tơ anŭn. Hiư̆m pă lĕ kơ ih tui ih kiăng. Kâo kơkuh bơni kơ pă čô ayŏng adơi, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Kâo anai, kâo tơlơi pơmĭn kâo. Tơlơi đaŏ kâo hmâo laih mơ̆ng Việt Nam dih. Kâo hmâo laih khua pơtô kâo. Arăng mă čăm, mă pơdjai, mă krư̆ dih laih. Hĭ anai kâo đuaĭ, hĭ anai kâo kwưh lĕ kâo kơ arăng mơkra mơjing. Kâo hrăm hmâo dŏ hrĕ hrăm dŏ, arăng ƀôn sang djai lu laih. Kâo hmâo dŏ hrăm dŏ, kâo hrĕ lĕ kâo ƀơi kâo. Thực tế kâo mơtă anŭn. Lĕ hrăm dơ̆ng lĕ met wa khŏm duôn tơ hmâo lĕ, pơ čar Mi, čar Prang ti mơ̆ng đưm đă kâo arăng ƀuh lĕ arăng yap. Hmâo abih laih. Tui hăng anŏ met ñu mă hrơ anai. Mơ̆ng Việt Nam ñu dưi pơhiăp hrăm, ñu pơmĭn kơsem lĕ. Abih bang tar ƀar mơnuih lŏn ala, ñu dŏ kơsem pơmĭn lĕ, ñu dưi hy sinh, ñu dŏ pơhiăp tơm ta anai. Ñu ƀu thâo hrơi mơgi anai ñu jing, hrơi kơdih anai ñu jing kơ ñu. Abih bang mơnuih ta khŏm pơmĭn dơ̆ng. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta dŏ lŏn ala lŏn tơpơngư ta dih hmâo tơlơi đaŏ laih, hmâo tơlơi pơmĭn laih, Ơi Adai dŏ amăng akŏ dlô ta anai laih. Ơi Adai dŏ amăng ƀŭk ta anai. Ơi Adai dŏ amăng pran jua anai laih. Laih ta nao čar Mi dŏ hrăm dơ̆ng. Anai kơsem pơmĭn lĕ kơ mơnuih sa čô mơ̆ng Việt Nam dih dưi pơhiăp tơm ta hĭ anai. Arăng dŏ lĕ kâo, dŏ ƀuh, dŏ gleh, tơnap ruă, dŏ sang krư̆ lu laih, djai met wa khŏm duôn. Mục sư ta hmâo laih, khua pơtô ta hmâo laih. Ƀing mah anai sa rơkla anŭn arăng pơdjai abih laih. Quốc tế kơ ƀuh mơ̆n, UN kơ ƀuh mơ̆n. Samơ̆ ta abih bang met wa khŏm duôn ta hmâo sa rơ̆t lan ôh, hmâo sa pran jua ôh, ƀu hmâo sa tơlơi pơmĭn ôh. Đa čô pơhiăp yơr lĕ lơmô anŭn lĕ, kơ ƀiă anŭn lĕ, ngă bruă hmâo yơh rơ̆t lan yơh. Kâo dŏ mơ̆ dŏ kơsem pơmĭn čô kâo hŏ, ƀiă ƀuh čăm jơ̆ng anai, ƀuh čăm ƀu dih ôh. Tơlơi anai, anai ta đuaĭ. Ta đuaĭ tơm anai, yua anai arăng dŏ kơsem pơmĭn lăng ƀing ta. Hơčô lŏn anai, hơčô lŏn anŭn, anai arăng dŏ kơsem lăng lĕ. Lu pô lĕ, djơ̆ jơ̆ng mơ̆ lư lĕ, lĕ nao anŏ ƀơi UN lĕ, tă kơ tôn giáo soh. Samơ̆ arăng ƀu lañ abih nao čar Mi anŭn. Đa hưp kơ dih đĭ, đa hưp kơ sang anŏ, đa hưp kơ anŏ ƀơ̆ng huă, hưp ham ƀu prăk kăk. Wơr bĭt. Đa mơnơ̆m tơpai, đa ngă sơkai, đa, Mi ah. Lĕ abih lĕ tơlơi hưp ham abih laih. Ƀơi yơh ƀing met wa khŏm duôn tơm brơi tơm dih, ñu kơ lăng wa tuyên nao khăp lăng păn nao. Gai nao. Kơ ƀuh lĕ kâo kơ ƀing dŏ sang krư̆, čang pơwĭt. Pơwĭt kơ lŏn ala ta pô khŏl, čang ƀĕ mơ̆ pô nao kơ tơlơi tơpă. Kơ klă lah. Anŭn hă, ôkê, bơni lu anai ñu anŭn, anŭn, met mơ̆ng anŭn kơ sa hli ñu Canada hă? Ruai dih. Tơlơi anŭn kâo dŏ pơmĭn kơsem lăng kơ ană met, kơ ƀing ayŏng adơi met wa ta. Kâo lĕ, ƀiă lĕ, ta lĕ ham, lĕ ƀuh ƀah čăm ôh. Anŏ ta lĕ anai čang kơ abih bang ta gum gôp jing sa. Anai ñu lĕ anai, sa ƀĕ gơ̆ tui anai thâo arăng kơčuh đam, ta nộp abih ta pluh rơ̆t ñu arăng kơčuh đam. Anai ta lĕ, lŏn ala ta arăng mă abih laih, lŏn ala ta. Met wa ta arăng krư̆ abih laih, ƀing đaŏ ta arăng phă prai abih laih, ayŏng adơi ta đuaĭ čar anai čar adih čơlah čơlap abih laih, sui laih. Djơ̆ tăm brơi tăm dih ôh, dih anai ôh. Ta dŏ puai nao, dŏ keo nao, dŏ tui nao, dŏ hrăm dơ̆ng. Kâo gơ̆ ƀiă sa anŏ tơlơi ih puai anai hă, kâo ƀiă sa hă. Ñu hmâo tơlơi Trung Quốc ñu laĭ tui anai, chiến trường, thương trường là chiến trường. Čar Nhật ñu laĭ lĕ kinh doanh là chiến tranh. Tơdah kinh doanh là chiến tranh, hơnai arăng mă sa lŏn anai kơ̆t arăng anai. Djơ̆ mơ̆ tơlơi arăng tŭ juă ta. Arăng chiến tranh hăng ta lĕ. Yua kơ tơlơi abih bang bruă ta ngă lĕ tơdah ta kơjăp ta pô, ih lăng ơi Dawid mơ̆ng ñu, Ơi Adai ñu ruah ñu lĕ. Ñu hmâo kinh nghiệm kơ̆t lĕ, kinh nghiệm mơ̆ng ñu. Pơgiăng triu ñu, pơgiăng anŏ mơnơ̆ng ñu, ñu pơyôm tŭ anŭn, ñu hmâo. Hơnai ană Jrai ta anai, tơdah tơlơi ơi Yakôb. Ơi Yakôb ñu hmâo ñu hlâo, laih ñu hmâo ñu kơ̆t ñu hmâo pơ̆k sang, laih ñu hmâo pơ̆k sang ñu, ñu hmâo arăng lĕ, Yuan lĕ lãnh thổ. Ñu hmâo lŏn, laih ñu hmâo lŏn, ñu hmâo ý chí, ñu hmâo čar. Pơ ta hơnai lĕ, mơ̆ng ơi yă ta pioh lĕ kơ lŏn ta hơnai yua kơ ta mơ̆ luč či yua kơ ta pô. Kâo pơmĭn lĕ, abih kơ ta lĕ, tơlơi puai lĕ, ta kiăng kơ ngă, kiăng kơ jing, lĕ mơ̆ kiăng jing. Kah kâo hơnai anai, phung mă lư tŭ tơ čar Thái anai, kâo kiăng kâo pơtlaih ñu hơnai tăm. Samơ̆ đối với luật pháp arăng lĕ ƀu dưi ôh. Tơdah tui kâo nao mă tăm đŏk, tăm iâu, hrơi anai tăm iâu kơ ană Jrai kâo. Đối với kâo lĕ đu tơ Yuan hăng hoàn toàn lĕ kiăng kơ truh pơ čar Mi, truh čar Canada, đa anai dih. Samơ̆ arăng lĕ, arăng luật, arăng ta khŏm tơlơi anai. Ia ñu đuaĭ kơtang anai dih, ta lui găn ƀu dưi ôh lah. Anai ñu hmâo luật quốc tế. Tơdah ta kiăng kơ tui anai lĕ ta khŏm giăm ƀing luật quốc tế mơ̆ ta, kah ta thâo. Sĭt lĕ ta ƀu djơ̆ hăng luật quốc tế lĕ arăng đă ta bình thường aja lah. Tơlơi ta anŏ luč tơlơi anai ñu jing lĕ anŭn đuaĭ đač aja Jrai ta. Jing kâo lĕ kơ, hơnai jing kâo lĕ kơ abih yơh. Hơnai kâo lĕ kơ abih yơh. Anai kâo lĕ dua dơ̆ng kâo, dua brơi phe ayŏng adơi lĕ pơai dơ̆ng. Yua kơ hơnai anŭn, anŏ abih bang bruă anŏ tơ ta mơ̆ anŏ ta pơai brơi anŏ ta lĕ anŭn. Ñu lĕ ta lĕ, ñu lĕ chia rẽ đoàn kết, ñu lĕ phá rối an ninh, phá nhà nước ñu lĕ. Pơ hơnai dơ̆ng lĕ ñu tơmơ̆ lĕ dơ̆ng phá chống nhà nước dơ̆ng, ñu lĕ anŏ chống nhân dân dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu mơdĕč mơdar. Ih pơmĭn kơsem lăng wĕ, anŏ ñu pơai anŭn. Ih nao mă mơ̆ lŏn ñu hă. Ih nao phá mơ̆ nhà nước ñu ƀơi Hà Nội dih hă. Anŭn lah tơlơi kâo pơai mơ̆ng anai kâo ka pơai truh ôh, lŏ ih lĕ hĭ. Ih pơmĭn kơsem lăng. Arăng đĭ tơl sang ta. Sang ih, ih dưi mơ̆ quyền, ih git gai, sang anŏ ih, ih mơ̆ ôn, ih mơ̆ mơnŭ, ih mơ̆ beo arăng dê, ih quản lý. Yua arăng pơm quản đĭ sang ih lĕ anŭn, čăm anak ih, čăm amĭ ih, pơdjai hĭ ih, čik hĭ jrao ih, krư̆ hĭ ih, mă dŏ hĭ sang anŏ ih, wai lăng ih pô. Ih pơmĭn mă sa boh sang pô đet đet, čang lĕ lŏn čar arăng prŏng đơi. Hlơi tham, Yuan klin, đe kra anŭn lah, đĭ dŏp lŏn ala ta lah. Đĭ ană ta lah, ană pơkơi ta lah. Čar, čĭ ƀơi čar Trung Quốc, čĭ ƀơi anŏ Arab lah. Phá kăt anŏ sang anak, anak Jrai ƀai ta lah. Anŭn lah, anŭn lah kâo lĕ ta lah. Ih ƀuh mơ̆. Deh lĕ anŭn, lĕ anŭn dơ̆ng ñu mă krư̆ ta, ñu čăm biêng ta, lĕ anŭn ñu lĕ ta chia rẽ đoàn kết lĕ. Nhà nước, không nhân ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, ih mơ̆ tơm lĕ mơ̆ kơ ñu hă. Ka mơ̆ tơm lĕ mơ̆ kơ ñu, ta mơ̆ krư̆ mơ̆ ñu hă. Mơ̆ mă mơ̆ lŏn ala ñu hă. Hơpin ta nao čŏng nhà nước ñu lĕ. Ih mơ̆ mă mơ̆ phao ñu ta lĕ pơblah hăng ñu, pơ̆k hăng ñu hă. Ƀôn sang pơđăm čư̆ đăm an anŭn lơ pơsa mơ̆ hĭ ñu lĕ, gơ̆ đăm čư̆ ôh anŭn. Arăng đĭ tơl sang, ñu Bác Hồ lĕ lah, Bác Hồ ñu lĕ, anai, kâo tơmơ̆ hrăm hră, tơm kâo mơ̆ mơ̆ Bác Hồ arăng pơai. Ñu lĕ khách, ñu khách đến nhà ông già phải đánh ñu lĕ. Anŭn lah, ih ƀuh yơh, anai arăng truh lŏn ala ta lĕ. Ta lĕ mơ̆ng đưm lĕ, ƀai mơ̆ng đưm kâo mơ̆ lah, kâo mơ̆ hă, samơ̆ tơkeng kâo dŏ 80 mơ̆n. Dŏ 80 mơ̆n tơkeng kâo, samơ̆ truh kơ kâo pơprŏng, truh 16 thŭn anŭn, kâo kŏm thâo hluh ƀĕ kâo ƀuh Yuan. Samơ̆ kâo ƀuh Yuan anai ƀơi mơi lah 84, 84 Yuan ƀơi mơi. Ih ăt lĕ ñu trŭn anŭn mơnăn ta, anŭn ñu lĕ, anŭn. Anai arăng lĕ anai, đăm hưp hăm drăm anai mơ̆ sang đăm hmua, đăm hưp anăk mơnel kơ arăng, đăm pơđao. Anăk ƀôn sang ta anai lĕ ih hưp hăm, ƀă ƀĕ ƀĕ anŭn, bình thường. Bình thường ƀă ƀĕ anŭn. Hlơi hưp hăm drăm, drăm kơnăm ta. Drăm rơmô aseh kơbao ta, ih ăt lăng lŏn ta, abih ñu sŭk sĭ hă. Mơtâo ta, abih ñu phă hă. Mah ta, abih ñu mă hă. Laih anŭn anăk mơnê, anăk rơkơi ta, abih ñu sĭ răp sŭt hă, sĭ Trung Quốc hă. Mĕt wa khŏm duôn ta thâo ƀĕ eo lĕ anai, thâo ƀĕ lăng hĕp anai, abih ñu pơdjai hă. Tơlơi anŭn, ih mĭn ta mĭn kơsem lăng wĕ. Laih anŭn, Laih anŭn abih bang met wa khŏm dŏ ta ayŏng adơi mơ̆n ƀôn sang ta yơh ta hĭ anai ĕp lŏ dŏ čơlah čơlah abih. Ih ƀuh yơh ñu anai. Hlơi anai ngă kơ ta anŭn. Ih sem mĭn yơh, ih ƀuh yơh. Tiăm ñu laĭ kơ ta lĕ chia rẽ đoàn kết ñu laĭ, phá rối an ninh ñu laĭ. Ñu laĭ anŭn chống nhà nước ñu. Ih pơmĭn kơ sem lăng. Brơi abih bang tơ quốc tế, tơ UN Liên Hợp Quốc, sem pơmĭn lăng anŭn ñu laĭ anŭn. Ta mơ̆ mơ̆n anŭn ta chống ñu laĭ. Ñu laĭ đaŏ Mi, đaŏ Prang tơ̆ng ñu laĭ kơ ta ĕp lăng. Tơlơi anŭn ta duah, tơlơi anŭn ta sem. Tơlơi anŭn ta dŏ pơmĭn kơ sem anŭn. Ta mă hơduah anŭn kơ ta thâo, thâo lĕ wĭt, tơl kâo pơmĭn kâo ƀuh anŭn. Čăm abih bang ayŏng adơi ta lĕ nao anŭn. Lĕ arăng abih abih lĕ čăm sang anŏ ta dih. Ta dơ̆ng tŭ tluh kâo nao hrăm čăm ƀơi. Kâo nao hrăm čăm thâo ƀơi kâo wĭt čăm. Lŏ abih djai abih yơh, ƀing pơ sang ka. Abih yơh. Abih yơh. Arăng čăm amĭ ta, čăm ama ta, ta dŏ nao hrăm pơ Thanh Long dơ̆ng ta, nao hrăm pơ Lị Tơlong dơ̆ng tơm thâo čăm anŭn. Djai abih laih. Ih mĭn sem hai anŭn. Ih thâo mơ̆ tơlơi đaŏ anai, hnăm tơlơi đaŏ anai. Kâo puăi, puăi pă, mlŭk kơ met thâo, ayŏng thâo hŏ. Djŏ mơ̆ tŭ bruă sat hĭ, ayŏng mơ̆ tơlơi mơ̆ tơdê ta puăi kơ anai. Anai ñu laĭ. Tơlơi đaŏ ăt rơkai mơ̆. Phim kra si, phim kra arăng tạo ra phim kra anŭn 86, phim kra kâo lăng lĕ. Kâo theo dõi mơ̆, tơlơi đaŏ kâo theo dõi mơ̆. Ñu mă phim kra anŭn. Mơ̆ hơtâo mơ̆ng blung sa kra thiệt. Sa kra thiệt. Sa kra thiệt anŭn ƀing iâu kuai anŭn gơ̆ thâo soh. Truh dia tơ ñu pơtă ngă iâu kuai tơ ngă ih kra tơ hrup ih kra tơ mơ̆. Tơlơi đaŏ tơ ih mĭn kơ sem lăng wơ̆t. Mơ̆ đưm đă rah hlâo ta mơ̆ tơlơi đaŏ Ơi Adai brơi kơ ta lĕ tơlơi đaŏ. Sa ta đaŏ Ơi Adai. Hĭ anai tơ anŭn Yuan đaŏ Ơi Adai. Đaŏ hrup hăng ta tơ mơ̆. Ih ƀuh ñu kơdơ̆ng blah tơlơi đaŏ ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, ih kơ sem mĭn yơh. Anŭn tơlơi anŭn ta tŭ mĭn kơ sem ta pơđing lăng abih bang ayŏng adơi ta mă lăng čoh gah, mă lăng čoh kơtŭt. Mă čoh mơkrah. Ƀĕ, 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 anŭn ta pơkĕ ñu abih ta sem pơmĭn lăng. Čăm abih bang bruă lĕ quốc tế thâo lĕ, tơlơi đaŏ ta, ta mơnuih pô lŏn. Anăp ta čô, Ơi Adai, Ơi Adai thâo lĕ, quốc tế thâo lĕ. Čăm anŏ Yuan pơgêl kơ ta anai, anai Yuan anai yang sat anŭn, Yuan đe kra, đe klin anŭn. Anŭn lah, abih bang ayŏng adơi. Čăm kâo lĕ abih bang ayŏng adơi ta, ta pơbrơi anai lah. Lah, abih bang ayŏng adơi ta anai ta dŏ mơ̆ tơlơi mơak ƀĕ, tơlơi ataih ƀĕ. Ih mĭn kơ sem lĕ yơh čô čô mơnuih mơ̆ng Việt Nam pơ̆i tơm ta anai lah, mah ran. Ih ĕp lah. Mah rơ, ñu dŏ pơmĭn čô ñu, dui gir. Pơ̆i đĭ, quốc tế ăt ƀuh anai lah, hrơi anai ta pơ̆i brơi anai lah. Ñu dŏ pơ dih čô ñu lah. Ƀu Việt Nam dưi pơ̆i hrơi lah, čang lĕ kâo, čang ƀuh, čang dưi lah, rơngiă lŏn ala lah. Ih mơ̆ mơ̆ sa čô Việt Nam dưi kơ pơ̆i ñu anai hă. Ih sem mĭn wơ̆t met ƀô̆ kơ tŭn dŏ pơ čar Mi dih anŭn.